No, ma Ferrari de Sicilia. Questo qua via, cara. Ma che sicuro. Vai là. Panino mezzogiorno. Xeato, ciocoiato. Ti due? Bianche. 12. Perché? Ma perché mai, no. Mamma mia. No, no, no. Me credo, probabilmente la pianta l'è giusta co la strada. Se l'è giusta col piombo. Nicolas. Ma ho comprato un blusa. Oh, ah, una se schianta. Porca bestia, si va, chi è, eh? Io porco! Mi sa che ti te goderie tanto, con un'arte del genere. Porco, eh. Te riesci a meterle tute te canton e darghe forsa. Con tanica e benzina. Tru, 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 tru. E ora te va a butarlo, oh, che morise. Non c'è. Non c'è? Per quale? Che cazzo era sto cardenzo? Sì! Boh. Cioè, questo l'è paron de ese. Che roba. Dal 5. Come c'è che ti pescato continuo? Porca troia, ma andare dentro aria, respirazione. Cazzo, c'era 4 quintali. Te la pasta.